Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơi mơak lă Yêsu Kristô Khua, pơhơmư̆ brơi tui Yôhan pô mơyang. Tơ hrơi tal sa amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat hrŏp mơguah, lơm dŏ mơ̆t, hăng ƀuh pô pơtâo tơlŭng laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo tôm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Hơnŭn Pêtrô tơbiă tôm pô juăt tui anŭn. Gơñu nao pơ pơsat, dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ hmar hloh kơ Pêtrô. Hơnŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh bơnal pran jăm lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui tơlŏn truh mơ̆n, ñu mŭt amăng pơsat, hăng ƀuh bơnal lui ƀơi anŭn, samơ̆ sam klum akŏ Yêsu ƀu pioh lui hrŏm tôm bơnal ôh, samơ̆ čơlit lui ha čan ƀơi sa anih. Lơm anŭn, pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyuadah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai, Yêsu khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui laĭ pơ anih gơñu dŏ: Anŭn hiăp Khua Adai biă. Lơm anŭn, pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyuadah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai, Yêsu khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ơ ơi yă, amĭ ama, met wa, adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hrơi Khua Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Kar ƀing juăt tui mơ̆ng phŭn, truh pơ ta tŭ tă anai, ƀing ta aka hluh hră hiăp Adai ôh, yua kơ ƀing ta kơƀah plư pran đaŏ gưt. Ƀing ta ƀu dŏ glaĭ amăng hiăp, hiăp ƀu dŏ glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta kơƀah plư pran đaŏ gưt. Ta ƀu tui gưt Yêsu hơdip glaĭ laih, ngă Khua laih, jing Khua Yang Adai laih. Tŭ tă anai ta wơr glaĭ hơdip mơ̆ng đưm. Ta hưp hŏm ƀơi mơta. Ta hưp ta mŏt mơtit, mơta ta pô mŏt tit laih. Ta dŏ amăng mŏt. Kar Yêsu laĭ: Tơ hrơi mơnuih ta thâo mă ruă, samơ̆ lơm lam mŏt tit hrơi mơnuih ƀu thâo mă ruă tah. Amăng rơnŭk tă tăn anai, ơ ơi yă, amĭ ama, met wa, adơi amai ayŏng kiăng khăp, djŏp ƀing ta mŏt tit mơta laih, lơm ta hưp hŏm ƀơi răk kăk, hưp hŏm ƀơi apuih tơlơi ƀuih ƀơ̆ng, hưp hŏm ƀơi kông ngăn ƀơi lŏn tơnah, ta wơr bĭt ta hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Ta Ta hơbor abih ta jing ană Khua Yang Adai. Mơ̆ng Yêsu pô hơdip glaĭ mơ̆ng phŭn, brơi kơ mơnuih mơnam ta. Hrơi anai, lơ̆m ƀing ta hơ̆k mơak, Khua ta hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Kơwưh rơkâo Khua ta pơplih glaĭ pran đaŏ gưt ƀing ta, brơi kơ rĭm čô ƀing ta hmâo pran đaŏ gưt kơjăp, hmâo pran khăp kơtang kar Yêsu khăp kơ ƀing ta. Để ƀing ta hơdip glaĭ, ta jing ană rao, ta jing ană Khua Yang Adai, ta hmâo hơdip hlŏng lar hăng Khua Yang Adai. Rơkâo Pô hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai dŏ tŏm ta. Brơi kơ yua alum gum djru brơi kơ ta dŏ glaĭ amăng hiăp Ñu. Hiăp Ñu dŏ glaĭ amăng tơlơi hơdip ta. Git gai guai lăng pơplih pơkra glaĭ tơlơi hơdip đaŏ ƀing ta. Amen. Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng.